oo mai lava i le taeao o Samoa. E lua sifi ia na, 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 na ao faatasi i le taimi e tasi. Malie lava, malie. O le Malietoa ma Mataafa. E le, e le i mafai lava ona, ona tavavae e Niu Sila ia le feagaiga lena. Lea la na tuu ai lava e lua ao o le Malo o Samoa i lena taimi na tuua loa le Malo, ia ona tulai mai lea. A tatou vaavaai foi la i ai i le see mai o le susuga i le Malietoa i le tofi o le Ao o le Malo, e talavou i lona vaitau lena. Malie lava. Ma e ou talitonu foi o le ao mamalu lea o le Malo na ese lava lona see mai. Ae umi foi o lana o lana nofoaiga ma lana paeaiga. O le ala foi la lena lea ala ai, tasi lea mataupu e ala ai ona ou finau soo tele i le, i le faavae o Samoa o lo o tulai mai nei. E le tele lava ni Tama a Aiga. Malie. Na o le toafa Tama a Aiga. Ae aisea na ala ai ona suia le faavae ma foi ai fai mai o le a faatiutalaloa so o se tasi lava e mafai ona avea ma ao o le Malo, ma agavaa e ao o le Malo. Se mea lelei le mea lea. Ah, lea foi e faafogafoga mai le Afioga i le alii Palemia. E le o se mea lelei le tofia e se Vaega Faaupufai ua tulai mai i le Malo o se ao o le Malo. E le tatau. O le representation lea ua fai e, le, e, le, e, le, e se Vaega Faaupufai, e le taoafia ma taoafa'i ai lagona o tagata uma lava o Samoa. Ah. Malie. Le ala la lena, ia, se mea lelei i le maimoa ma le matamata o le atunuu, e 5 tausaga e te ao i le Malo e toe sau, e toe pau mai i lalo, toe aveese le tofiga, e sau e salalau fai. Ah, ua e pea i luga e sala lau paaute ma, o fea o i ai mamalu sa tatau ona tamau i le mataupu lea? Le a le mea ua ala ai ona sui fua le faavae? E i ai le mafuaaga. O i latou na suia le faavae o le mea lea, na i ai le naunautaiga e fia oo i ai e pale ai i le ao o le Malo i se aso ma se taimi. Ua e faafofoga la Fofoga Mua. That was the thought behind this, the intention that somebody that changed the constitution of Samoa for the head of states wanted to be a head of states at some point in the future. E taimi e malōlō mai ai ma retire. E na o le toafa. Tuuoti ma tuuafu le soifua o le Tama a Aiga, po o ai lava le Tama a Aiga e agai mai e tauave le ao o le Malo, ma e le o se mea tatau ona faia i ai se faaiuga a se Vaega Faaupufai. Ia lea la ua fai nei, ah, ua tai 10. Silasila la i le mea lea ua tulai mai nei i le Tama a Aiga ia Tuiatua Tupua. Ah. Ua pei ua faagalogalo ma aveese mamalu uma sa i ai si toeaina. Ua vao outou vaavaai, ua mai la ma gasegase le toeaina. Ua faaletonutonu lona, lona mafaufau, tulou le faafofoga a le atunuu. Ua faigata ona toe tulai ia ma ia manatua le tele o nisi mea e faatino ai ona tiute faatama aiga o le ao mamalu o le Malo. O lea la ua uma le 10 tausaga. I don't think it's fair and it doesn't look good. E le o se mea e atagia ai le tausi mamalu o Samoa i lana. Lea la ua manaia, lea ua ta talanoa nei i le mataupu lea, ae faafogafoga mai le atunuu atoa ma e na latou faia le suiga lea. Ia o silasila la i ai, muamua, aveese ia le mataupu lea e tau ai ia le taulagi o le masiofo mai i le faletua po o le tausialii o le ao o le Malo. Ua outou silasila, why? O le fesili lena e tulai mai, o ai lea ua fia masiofo? Ah. Ae la le mea na lote ai fua? E i ai se mea leaga le masiofo ua fai ua outou mananao ai e fao le title, le taulagi ma le faalagiga o le masiofo a le ao mamalu o le Malo? Tafefe. Ae tonu le ia tou Laufau e saunoa, tailo i ai i mafuaaga i latou ia na faia le suiga ma le teuteuga lea o le tatou Faavae. Ae atonu i se isi itu foi lele le faatemokarasi i lau ia matau atu i ai, atonu o lea na taumafai ia le tatou faigamalo i lena vaitau, ia aua a fua i ai le ao o le tatou Malo i Samoa, e tutusa lelei lava ia ona malosiaga foi lele ma le Kovana i totonu o Niu Sila nei. Ia tailo i le latou vaavaai foi lele i le matau mai e Peretania ma le ma le lalolagi ma le tulaga faatemokarasi. Ua ala ai na faia le suiga lea. Ia, ae sao lava ia lau e saunoaga. Pe a tatou talanoa foi lele ia tatou tu ma aga a le tatou aganuu faa-Samoa. E le o se mea lea e aafia ai fua le temokalasi. O le remove of a title of somebody. Mali. E le o se mea lena e aafia ai fua le faatemokalasi. E i ai se saolotoga e maua i lena mea? E leai se saolotoga, e leai se aafiaga fua, o le title lava latou ia na mamalu ma atoatoa le tuuina atu i le tausialii ia ma le faletua o le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. Ia ae pei o le tulaga lea, afai o se tusa o le mea lea na talepe ai ia le tu ma le aga a Samoa, ia tuuoti ma tuuafu ia le tofiga o le Ao o le Malo. Mali. Ae i lou talitonuga lena, e le o se mea tatau ma e le o se mea mamalu ua tatou faia lava e tatou ia i lo tatou manatu, ae ua faatuatuanai ai le, e le toatele, na ona uma o le isi tama aiga see mai le isi tama aiga, lea la ua tulai mai nei, lea ua atoa nei pu fagota o le o suafa tama aiga. Malie. Ea, ua i ai le Malietoa, ua i ai le Tuimalealiifano, ua seei le Tupua, ua gasegase, faapena foi o lea faatoa tofi le nofo o le Mataafa. I le afioga i le Tupufia ia Faumuina. Tatou te le iloa pe i ai ni apili o ia, o lea, o lea taunuuga, o lea faaiuga ma ua tofi ai e le Faamasinoga. Ia ma suli ma feoi o le suafa Mataafa, ia le afioga ia Faumuina. Aua e toatele tagata, na latou manatu, o le Faumuina lea o le a pau nei ia Fiame. Oi le, o le Mataafa lea o le a tauave e Fiame. Ia ae emo ifo le ata. Ia, ua ese foi ia le filiga aemaise o le faaiuga ua oo i ai. Aua e mafua ona tofi e a foi e faamasino ia ituaiga tofiga faapenei ma nofo faapenei e oo lava i so o se suafa lava Seumanu. Ia. Ona ua le autasi suli ma feoi o le suafa. Ua faapea loa laia lea o le iuga o le faamasinoga, ia lelei. O le a tuu atu ma faatulaga atu le mea lea i le faatonuga a le faamasinoga, tou te o e talanoa ma fonoa suli ma feoi moni o le itu o le suafa, o lea suafa ma lea suafa, tai pei lava o suafa o tatou. Malie lava. Lea lava la ua oo i tama aiga, o le faatonuga foi lena a le faamasinoga. Tou te omai loa e le maua se tasi, fai loa ma le iuga a le faamasinoga. E fua i luga o faaiuga ia na faia muamua, ia ma ni maliliega foi ma ni sainigalima na i ai. Ou te manatua ai le tala a le isi matai lena i le finauga suafa o le matou aiga alii Leiataua. E oo mai i le aso, o lea lava ou te teumau i lou loto ma lou agaga le tala, ina ua ina ua luga ma lalo le finauga a, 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 a itu paepae foi lele i le suafa. Ia. Ia, o le tala la, lea ou te matauina le tala e faapea, ia, malilie maia alii le tatou aiga, a, tatou o i le faamasinoga e tau atu i ai, o tatou e valea o le mea lena lea ua tatou o atu i le faamasinoga. O le uiga o le tala foi lele Leiataua. Ua tatou le faia se faaiuga. Ua le mafai e tatou na fofo alamea i le mea totino a lo tatou ai. Leai, e sao le kalakamiki foi lele. Ah, e ke le fia oki le aga. Ia le mea na e tupu, ua fia sifi uma tagata. A o si ona pona la Leiataua, e i ai taimi e sau ai le tofiga ma le, ma le faaiuga a le faamasinoga, e talia, gofie. Ae i ai foi la le taimi e sau ai ona o faamaumauga nei e avatu, e faalogo atu le isi itu paepae, e matua le fetau ia fua i le talaaga lea o le aiga Leiataua. Ae paga lea, e le o maua mai ni faamaumauga, ia ona ua tuumalo i latou sa faamaumauina faamaumauga na i aso la. E sao lelei lava. Ma o le ala foi lena lea ala ai ona e faafofoga soo a a Fofoga Mua po o le Fetalaiga Seumanu. Ou te finau ai pea lava pea i le mataupu ia o Tulafono o le Faamasinoga 2020. Ona o i, o lo o toe faatulai mai ai le mataupu lea e mafai ona toe laga ni faamasinoga ua 50, 60, 100 tausaga talu ona taoto o latou faaiuga i paga. A lea ua toe tatala mai e tagata ia. O le mafuaaga la o le mea lea, e mafua mai i le fia pai fua o isi tagata ua tapuni le fale o Sio. O le fia pai fua o isi tagata, faaaoga le Tulafono lea i measina a isi aiga. Ua uma ona fai i ai faaiuga. E le mafai la ona toe tatala le Tulafono, toe fai se isi faaiuga i luga o se apili ua uma ona fai. E faafofoga la i ai. Lea la ua toe lagalaga mai nei. O ai e o e toe laga mai tagata oti o tatou aiga o tama ma tina matutua, o e na i ai i le faamasinoga, ua uma ona kolosi. It's been sealed, done and over and dusted with. O le a se vaifofo o lea Tulafono i lou finagalo lea? Tulafono lea e tatau ona lata mai le aau i le mea e ato i ai. Faasolomuli, faanofo fimalie le atunuu i le tulaga e tatau sa taoto i ai. A silasila i le taimi na tapena ai nei le Tulafono lea 2020, e le atoa se 5 masina. A o le Tulafono lea na faamauina o le 1981 na limataitaiina ai ia le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, a, na 7 tausaga na tapena ai. Malie. Faafefea la ona 7 tausaga e tapena mai ai i le taimi o, o a foi o, o fono faavae, o fono i lena vaitau mai le 1954 seia faasolo mai ai lava, a o le i tutoatasi le tatou atunuu. Lea na taoto ai loa i le 1981 ma faamamaluina le Tulafono lena, e tatau ona toe aumai le Tulafono lena. Aua na pau le mea lea e tulai mai, a e silasila pe faalima na ma talanoa i luga o au polokalame o le Tanoaava i le tele o tausaga, ma le susuga i le Papalii Taimalelagi John Afele. O le Tulafono lea na aumai nei o le 2020, e tavavae ai ia le, le faamasinoga. O le a lua ai ulu o le faamasinoga, ese le faamasinoga o Fanua ma Suafa ma lana foi faamasinoga o le fogafaletolu o talosaga apili ma talosaga toe iloilo, ese ia le faamasinoga o soligatulafono po o le Supreme Court. Manatua la a, a Seumanu, o le Supreme Court, lea na, a, na i ai le aiatatau a le tagata e ave i ai lana, faa, lana faaiuga. Lea na faia e le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o lana aiatatau lena e tatau ai ona oo i le Court of Appeal. Ua nei, ua le mafai ona toe faia se, se Court of Appeal lea. Leaga e le mafai ona faatuina le fogafaletolu o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, po o le Court of Appeal, e leai ni tagata agavaa e faatotogaina le faamasinoga lea. Ae le gata foi lea, e te silafia, na tapena e tagata lenei le, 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 le tusia o le faamasinoga lea, ae le i mafaufau i le mea o le a, tu, ai, le a tulai mai le atunuu, o le toto masaa. Malie. Ioe. Tulaga la lena, ia, ae ua ta tonu ai foi ma le taimi. Ah, faamanuia atu le weekend ma le faaiuga o lenei vaiaso.